Бзиара шәымаз, ҳтелехәаԥшцәа! Ихыркәшоуп амчыбжь, ираамҭоуп имҩаԥысуаз ажәабжьқәа рыхҳәаа аҟаҵара. Аефир аҿы адырраҭара «Амчыбжь», сара уи амҩаԥгаҩ Асмаҭ Гәниаԥҳа. Уахатәи ҳапрограммаҿы ишәҳардыруеит Жәлар реизара абыжьбатәи ааԥхьара раԥхьатәи аилатәареи егьырҭ иалкаахаз ажәабжьқәеи амчыбжь ахҳәааҿы. Ҳтәыла афымцамч аиқәырхаразы ашьаҿа. Афымцалашара ахәԥса ҿыци уи аизҳара ҳенергетика ашьҭыхраҿы иҟанаҵо ацхыраареи ишәыдаагало аиҿцәажәараҿы. Иаса Қьырса Иерусалимҟа инеира амш. Амшаԥныҳәа мчыбжьык шыбжьоу ақьырсиан динхаҵаҩцәа иазгәарҭоит аныҳәаԥшьа. Убасгьы ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа. Шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Иахьа ақьырсиан динхаҵаҩцәа иазгәарҭоит Иаса Қьырса Иерусалим инеира амш. Ари амш аҽны адинхаҵаҩцәа ауахәамақәа рҿы Анцәа имҵаныҳәоит, иматанеиуеит. Ари амшаԥныҳәа ду ҳазааигәазтәуа даҽа шьаҿак ауп ҳәа азыԥхьаӡоуп. Иара амшаԥныҳәа мчыбжьык шагу иазгәарҭоит. Аԥсуа қьырсианцәа рзгьы амшаԥы аныҳәақәа ирныҳәоуп. Ачгара ду афбатәи амҽышазы иазгәарҭоит ақьырсиантә ныҳәа хадарақәа ируаку аҩеиҵтә мҽыша, мамзаргьы ишәтышуа амш, амчыбжь ҳәа аназырҳәогьы ыҟоуп. Иара зыдҳәалоу Қьырса Иерусалим инеира ауп. Мессиа адгьыл аҿы иҟазаара, аҵыхәтәантәи амшқәа рзы имҩаԥысуаз ахҭысқәеи уи ашьҭахь иҟалази ртәы дазааҭгылеит Аԥсны аиашахаҵаратә уахәама аиҳабы Абба Сариан. Иҳақәиҭ уажәан иҟоу ҳаб иаҳирбаз иԥа ахшазаҵәык. Иара иишаз, изишаз, ԥсра зқәым иишаз, аха амӡырҩра иахҟьаз аԥсра, абри иара ишьақәыргыланы иаҳирбар иҭахуп, аԥсра уаҳа амч шамам, аха иҟоуп, иаҭахуп аԥҟарақәа рықәныҟәара. Иҳақәиҭу Христос иаҳирбоит иара дшынцәоу, иаҳирбоит ҳазегь ҳазцәоу аԥсра уаҳа амч шамам. Иара Иерусалим дҭалаанӡа Лазар иԥсны ишьҭаз зыфҩы гоз аԥшьымш рзы, Лазар, угыл ҳәа зыбжьы зыргаз Лазар лабҿаба ишырбоз дҩагылоит. Усҟан иҟаз уа ауаа зегьы даараӡа еицгәырӷьеит. Убри ираҳахьан ишыҟаиҵаз иара абри саџьашьатәы, аха уи ашьҭахь иара Иерусалим дҭалоит, убри алагьы иаҳирбоит иара дышҭало, иара аԥсра дшаиааиз, абри аҳ иеиԥш аҽада бжьатәык дақәтәаны, аҽы шкәакәа дақәтәаны дмааӡеит. Аха иара убри алагьы иаҳирбоит иара дышынцәоу, иара ибжьамгьы иара изыҳәа ишыбжьоу. Рызегь гәырӷьон, ашәҭқәа хҵаны, иршәыз рымаҭәақәа ршәыхны, ишьапы акы-акы раҳа ишәаны икарԥсон. 14-тәи ашәышықәсазы раԥхьаӡа ақьырсиантә уахәама ауп ашәтә мшныҳәа алазгалаз, аха уаанӡа иара азгәарҭон атәылақәа жәпакы рҟынгьы. Урыстәыла ари аныҳәа азгәаҭара иалагахьан 10-тәи ашәышықәсазы, убасҟан ауп ашәтә мшныҳәа ҳәагьы ахьӡ анаиоугьы. Иԥшьоу аҩырақәа ишырҳәо ала, Қьырса Иерусалим даналалоз, уа инхоз зегь дәылҵны иԥылон. Ауаа апальма амахәқәа имҩа ианыԥсаланы идырҩычон. Усҟантәи аамҭақәа рзы аҳцәа ракәын ус изԥылоз. Ауаа гәырӷьон, избанзар, Мессиа идирбеит аџьашьахә, Лазар иԥсы ҭаҵаны. Абри ахҭыс Аԥсынтәыла ахьынӡанаӡааӡо акәым, аԥсабара ахьынӡанаӡааӡо ари ахҭыс зегьы измаҳаз аӡәгьы дыҟаӡам. Абри ахҭыс, абри аԥсуаа Христос бзиа дызбоз, Христос бзиа дызбоз ҳәа изрыхьӡхьеи аԥсуаа, абри аԥсра шнихыз, аԥсрала аԥсра дшаиааиз, адамра аҭақәазгьы аԥсҭазаара шиҭаз, абар мчыбжьык бжьоуп иҟалои? Гылара, аԥсра иара ихала, иара иҟаиҵоз, ишыҟаиҵоз, иаргьы иара идирбоит, иаргьы дышынцәоу. Абри Анцәа ҳазшаз иԥҟарақәа, ҳазшаз иара ҳшишаз, иишаз, абри реимадара ҳгәаԥхо Анцәа иҟаиҵааит, Аԥсынтәыла инхо аԥсуа жәлар иҳаланхо, иҭаку, иахьа ибаандаҩу, ичмазаҩу, игәаҟуа амҩа иқәу, дусҭазаалак иахьатәи абри иара Христос Иерусалим иҭалар ала, дҭалоит иара аҭыԥқәа аԥсабара ахьынӡанаӡааӡо. Абра иахьа лабҿаба ихазҵо изаҳа абра дҳалагылоуп иара. Ауаа Анцәа иахь игьежьуа иалагеит уҳәар алшоит, ауахәамаҿ иааиуа рхыԥхьаӡара уахәаԥшуазар. Иахьа ашьыжьнаҵы аиашахаҵара ақьырсианцәа аныҳәа иасимволу аҩеиӡа амахәқәеи ашәҭқәеи рыманы ауахәамақәа рахь имҩахыҵуеит ирыԥшьарц, ацәаџьқәа ркны Анцәа иашьапкырц. Аҩеиӡ, мамзаргьы авыза аԥслышхқәа иреиуоу ҵлоуп. Урҭ амахәқәа ганы аҩны иҭадыргылоит, аҩны ахьчоит, аԥшәмацәа ирхылаԥшуеит ҳәа азыԥхьаӡаны. Дара ҭагылазаауеит шаанынӡа, аха иара иатәыҵәҟьоу апальма амахәқәа роуп. Абас аверба ашәҭқәа егьи ҳаманы, ҳҭаацәа ҳара, ҳгәылацәа, ҳауацәа, ҳҭынхацәа. Иахьа иԥшьоу амш ишәыдаҳныҳәалоит Аԥсны жәлар иқәынхо зегьы. Иаҳҭахуп иаҳа рҽеидыркыло, иаҳа агәыблыра ҟало, нырцә иҟоугьы рхамышҭуа, аарцә иҟоугьы рхамышҭуа, еибабо, аибабара ҟало, абзиара ҟало. Аҩеиӡтә мҽыша азгәарҭоит ақьырсиан тәылақәа зегьы рҟны. Аԥсны аныхабаақәа рҿы Анцәа имҵаныҳәарақәа мҩаԥысит. Аҟәатәи акафедралтә уахәамаҿы аныҳәатә литургиа алагеит 8 инаркны. Епископа Константина Града Златоуста и всех святых, помилует и спасет нас всех, благ и человеколюбе. Есышықәса аҩеиӡтә мҽыша еиуеиԥшым арыцхәқәа ирықәшәоит, иара азгәарҭоит мшаԥы мчыбжьык шагу. Ақьырсиан динхаҵаҩцәа рзы ари амш даараӡа акраҵанакуеит. Аиаша хаҵаратә уахәама 12 аныҳәа хадарақәа ируаку, Иаса Қьырса Иерусалим иҭалара амш агәырӷьара ду ацуп Анцәа дхазҵо зегьы рзы. Сзы ари иԥшьоу ныҳәоуп, даара бзиа избо ныҳәоуп. Есышықәса саауеит, апальма, аверба амахәқәа ԥшьаны иганы аҩныҟа изгоит. Есышықәса убри ҟасҵоит, даара кыр зҵазкуа ныҳәоуп сара сзы. В течение года дают свет, добро в доме, окропляются тут, когда после службы, значит, в церквях. И мы всегда храним в доме, преклоняемся, ну, как свет от Бога, ну, как бы вот в таком плане. Может, не совсем правильно. С праздничком вас, будьте здоровы, счастливы. Мчыбжьык аанхеит амшаԥныҳәа аҟынӡа, аха ачгара иҵоу ауааԥсыра рзы иара уи амчыбжь амчра змоу акны иԥхьаӡоуп. Дара иаадырԥшыроуп ачҳареи ахынкылареи. Ара ихадараны иҟоуп имҩаԥысуаз ахҭысқәа хшыҩҵакыла разхәыцра. Сима Аргәынԥҳа, Роберт Ламиа, ҷыдала адырраҭара «Амчыбжь» азы. Аныҳәа инамаданы Аԥсны Ахада иԥшәмаԥҳәыс Аелита Ахьиба Аҟәа иҟоу абыргцәа рыҩны «Надежда» даҭааит. Болит, поэтому я не хочу. Спасибо вам огромное, что вы к нам пришли. Арыцҳаибашьара, аицхыраара, иузааигәоу бзиа рбара ирсимволуп ари иԥшьоу аныҳәа ду. Аелита Аҳиба абыргцәа рыҩны даҭааит, аныҳәа рыдылныҳәалеит араҟа инхо. Лара хаҭала илбеит абыргцәа ахьынхо аҭагылазаашьас ирымоу, дазҵааит ирыгу, ирыбзоу. Аҟәатәи абыргцәа рыҩны аиҳабы Анна Кәарҷиаԥҳа илҳәеит иахьа араҟа ишынхо 44-ҩык инарзынаԥшуа. Дара ирҭаху ахәшәқәа рыла еиқәыршәоуп, ибзианы ирхылаԥшуеит, ҷыдала рыфатә азҿлымҳара арҭоит. Ахада иԥшәмаԥҳәыс илҳәеит абыргцәа рыҩны иаагоу проблемақәас иҟоу азы излацәажәоз азҵаарақәа рзы ган рацәала ацхыраара шыҟалҵо, адгылара шрылҭо. Аелита Ахьиба абыргцәа ирзеиӷьалшьеит агәабзиара, ақәра анҵыра, абыргцәа рыҩны анапхгара имариам ари аус аҟны алшарақәеи аихьӡарақәеи. С праздником вас! С праздником! Всех вам благ! Живите долго! Честно говоря, я думала, проблем будет больше в этой структуре, в этом учреждении. Но, видимо, усилиями и вышестоящих организаций, и непосредственно руководителя этого учреждения совершенно обстановка приятная, люди улыбаются, они даже красивые, такие пожилые люди, за 90 лет несколько человек, и они улыбаются, радуются. Как удалось выяснить, и медикаменты какие-то есть, здесь не медицинское учреждение, но тем не менее какие-то некоторые необходимые лекарства срочного характера, они есть. Вот. Но отношение замечательное, и неплохо было бы, если бы среди нашей молодежи, может быть, в плане практики у тех девчонок и мальчишек, которые учатся в медицинском колледже или в других образовательных учреждениях, в плане получения практических навыков, возможно, вот, в свои силы, чтобы они предложили здесь, и как-то и им полезно, и помощь персоналу, Конечно, понятно, что зарплаты маленькие, но выкладываются люди на 100%, если не больше. Вот это всё видно, это заметно, видно, что это не показное. Вот, и приятно, что у нас отношения, ну, действительно, нельзя их забывать, старики, и когда молодёжь видит отношение к старым людям, они, соответственно, транслируют это уже и на своих близких, и это, в общем-то, достаточно приятно в том плане, что и какой-то воспитательный момент в этом может присутствовать, поэтому я бы даже призвала наших студентов, обучающихся, обратить внимание на это учреждение. Уажәшьҭа егьырҭ ажәабжьқәа рахь. Жәлар реизара абыжьбатәи ааԥхьара раԥхьатәи аилатәареи амчыбжь аҩныҵҟа егьырҭ иалкаахаз ажәабжьқәеи рыхҳәаа азлырхиеит Сима Аргәынԥҳа. Имҩаԥысит Жәлар реизара абыжьбатәи ааԥхьара раԥхьатәи аилатәара. Уи иалахәын атәыла ахада Аслан Бжьаниа, аԥыза-министр Александр Анқәаб, Урыстәылатәи Аҳәынҭқарратә Дума адепутат Константин Затулин, иара убас Жәлар реизара афбатәи ааԥхьара адепутатцәа, аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа. Аилатәараҿы Жәлар реизара аиҳаби уи ихаҭыԥуааи алырхит. Еизаз рҿаԥхьа дықәгылеит атәыла ахада Аслан Бжьаниа. Иара иҳәеит азакәанԥҵара амчраҿы апарламент иалкаауа аҭыԥ шааннакыло аԥхьаҟатәи русеицурагьы кыр шаҵанакуа. В составе нового парламента есть много молодых образованных людей, а также заслуженные, опытные, но не менее энергичные депутаты. Объединяет вас любовь к Родине и стремление к созиданию. Уважаемые друзья, хочу поблагодарить депутатов и руководство Народного собрания парламента Республики Абхазия шестого созыва за проделанную работу. Деятельность Народного собрания парламента Республики Абхазия является многогранной. Это и законотворчество, и взаимодействие с другими ветвями власти, и сотрудничество на международной арене с парламентами других государств, и внутриполитический диалог в стране, и многое другое. Я, как президент Республики Абхазия, как глава исполнительной власти, готов к совместной работе. Ари амчыбжь азы афымцамч ахәԥса ҿыцқәа шьақәдырӷәӷәеит Аԥсны аиҳабыра, ҷыдала уи азы аминистрцәа реилазаара иаднакылаз ақәҵара амч аиуеит ҳазну ашықәс ииуль мза 1 инаркны. Атариф ҿыц афымца усхк аҿы иазгәаҭоу ацхыраара, афымцамч ахархәаразы аԥҟарақәа ртәы далацәажәеит аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Кристина Озган. Я сейчас скажу, что у нас предусматривается на 2022 год. Соответственно, физические лица, потребляющие электроэнергию в бытовых целях, это для тех, кто не имеет прибора учёта, тариф будет составлять 90 копеек. А физические лица, потребляющие электроэнергию в бытовых целях в пределах социальной нормы, то есть если у меня есть счётчик и я потребляю по социальной норме, которую мы определили, то тариф будет, соответственно, ниже на 20 копеек, соответственно, 70 копеек. Некоммерческие организации в сфере здравоохранения и образования будут платить 80 копеек. Объекты электрифицированного железнодорожного транспорта и РУП «Международный аэропорт города Сухум имени Владислава Ардзинба» 70 копеек. Предприятия и организации жилищно-коммунального хозяйства 70 копеек. Юридические лица и индивидуальные предприниматели 1 рубль 40 копеек. Государственные органы и бюджетные учреждения, соответственно, финансируемые из республиканского бюджета, будут платить рубль 50. Значит, государственные органы и бюджетные учреждения, которые финансируются из местного бюджета, будут платить, соответственно, рубль 20, то есть на 30 копеек меньше, чем те, которые финансируются из республиканского бюджета. Ну, конечно, умеренный подход к объектам электрифицированного городского транспорта, это 40 копеек. Потребители, не являющиеся резидентами, это рубль 80, и потребители, осуществляющие добычу криптовалют, 3 рубля 60 копеек. Но здесь важно отметить, что данная категория потребителей на данный момент, как вы знаете, у нас существует ограничение на данный вид деятельности. Соответственно, данный тариф будет применяться в случае, если правительство отменит запрет на потребление электроэнергии организациями, осуществляющими добычу криптовалют. Мшаԥымза 11 инаркны 15-нӡа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы атуризм иазку 10-тәи аҭҵаарадырра-практикатә конференциа мҩаԥысуан. Аректор Алеко Гәарамиа иазгәеиҭеит ҳтәыла асоциал-економикатә ҿиараҿы атуризм аԥыжәара змоу ахырхарҭақәа ишыруаку. Аконференциаҿы дықәгылеит Аԥсны атуризм аминистр Ҭемураз Хышба, анаҩс апленартә еилатәара мҩаԥган, уаҟа иҟаҵан ажәахәқәа. Аконференциа аҟны ирзааҭгылеит аԥсшьареи агәабзиара ашьақәыргылареи рзы аҭыԥқәа ҳаамҭазтәи рҭагылазаашьа, ирылацәажәеит урҭ реиӷьтәра иадҳәало азҵаарақәа. Аконференциа еицеиҿыркааит Аԥсни Ҟәбани рҳәынҭқарратә университетқәа, Аԥсны атуризм аминистрра, ахәҳахәҭра аглыхратә палата, иара убас Урыстәыла атуризм иадҳәало афакультетқәа рхаҭарнакцәа. Мшаԥымза 13 рзы Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба инапхгарала имҩаԥган ауааԥсыра акоронавирустә инфекциа аҟынтә рыхьчаразы аоперативтә штаб аилатәара. Тема хадас иқәгылан Аԥсны аепидемиологиатә ҭагылазаашьа. Аҿкы чымазара ахьеиҵахаз инамаданы аоперативтә штаб аҟны иалацәажәеит аковид хәышәтәырҭақәа русура атәы. Едуард Быҭәба ирабжьеигеит араионқәа рҿы иҟоу аҟәшақәа ркны ачымазаҩцәа Гәдоуҭатәи аковид госпиталь ахь ирышьҭларц. Иаарласны иаркхоит Тҟәарчалтәи, Очамчыратәи, Гагратәи ахәышәтәырҭақәа рҿы аковид ҟәшақәа, иара убас Аҟәатәи аинфекциатә хәышәтәырҭагьы. Убри аан ПЦР-тестқәа ахьырго апунктқәа аус рулоит. Мшаԥымза 14 рзы ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра еиҿкаауижьҭеи 28 шықәса ҵит. Ашәахтә усбарҭақәа рзанааҭ мшныҳәа азгәаҭара хацыркын Аҟәа Ахьӡ-аԥша апарк аҿы ашәҭқәа рышьҭаҵарала. 53-ҩык ари амаҵзура аусзуҩцәа алахәын Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра, урҭ рахьтә 10-ҩык аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа ранашьоуп. Аԥсны аҳәынҭқарратә шәахтә маҵзура ааԥҵан 1984 шықәса рзы. 2002 шықәса рзы Аԥсны Ахада иусԥҟала амаҵзура еиҭакын ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра ҳәа. Мшаԥымза 14 ашәахтә усбарҭақәа русзуҩцәа рзанааҭтә ныҳәаны иԥхьаӡоуп. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа ахш аҽны имҩаԥигаз аилацәажәараҿы ақыҭанхамҩа аминистр инапы ианиҵеит ааԥынтәи ацәаӷәарақәа рымҩаԥгараан иҳаҩсыз ашықәсқәа рзы иҟаз ахәԥсақәа рааныжьра анхацәа рхарџь армариаразы. Абри азҵаара азкын аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа араионқәа рхадацәеи амашьына-технологиатә станциақәа реиҳабацәеи алархәны имҩаԥигаз аизара. Економикатә ҭагылазаашьа ихырҟьаны, нас аҳәынҭқарра акәша-мыкәша иҟоу зегь рыхә ацлара иаҿуп. Абри аҩыза аҭагылазаашьа ҟалеит, нас анхаҩы зегь раасҭа иқәыӷәӷәоит абарҭ апроблемақәа. Аҳәынҭқарра Ахада адҵа ҳаиҭеит, ԥсыхәа ахьынӡамоу ацхыраара анхацәа ироурц азыҳәан, абыржәы имҩаԥысуа ахҭысқәа, имҩаԥысуа алаҵаратә, ацәаӷәаратә усқәа, ааԥынтәи анхамҩатә усқәа рзыҳәан. Мшаԥымза 15 рзы 28 шықәса ҵит Аԥсны апрокуратура хада еиҿкаауижьҭеи. Ари арыцхә инамаданы апрокуратура аусзуҩцәа ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа Аҟәатәи рбаҟа амҵан. Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет ахантәаҩы Владислав Арӡынба 1994 шықәса рзы аусԥҟа инапы аҵаиҩит апрокуратура хада аиҿкааразы. Раԥхьатәи уи аиҳабыс дыҟан Анри Џьергениа. Апрокуратура аусзуҩцәа аибашьраан рмаҵзуратә уалԥшьақәа инарываргыланы, убасгьы абџьар шьҭыхны аԥсадгьыл рыхьчон. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа ахьыԥшымра амш инамаданы Шьамтәылатәи Арабтә Республика Ахада Башар Асад адныҳәаларатә ԥцҳамҭа изишьҭит. Аслан Бжьаниа иазгәеиҭеит, даара аԥхара зцу мшқәаны ишигәалашәо 2021 шықәсала аҵарамзазы Дамаск иҟазаара. Агәыӷра ааирԥшит аҳәынҭқарра абжьаратә еиҿцәажәарақәа рыҿиара аԥхьаҟагьы ишрыцҵахо Аԥсни Шьамтәылеи ажәларқәа рԥеиԥш лашазы. Аԥсны Ахада Шьамтәылатәи иколлега изеиӷьеишьеит аҭынчра, Шьамтәылатәи Арабтә Республика аизҳазыӷьара. Ҳазҭоу амчыбжь азы иалкаахаз жәабжьхеит Аԥсны аиҳабыра афымцамч ахәԥса ҿыцқәа ахьышьақәдырӷәӷәаз. Аминистрцәа реилазаара иаднакылаз ақәҵара амч аиуеит ҳазну ашықәс ииуль мза 1 инаркны. Иабанӡашьҭыҵуеи ахәԥса иацны ҳфымцамч ахаҭабзиара? Атәыла ауааԥсыра рыбжьара ари азҵаара зызцәырҵыз рацәаҩуп, аха иҳәатәуп аспециалистцәа иҟарҵо азгәаҭарақәа рыла уи шхымԥадатәиз. Атариф ҿыц афымца аусхкаҿы ианаҭо ацхыраареи, афымцамч ахархәаразы аԥҟарақәеи, иахьа уи ахырхарҭаҟны ицәырҵуа ауадаҩрақәеи дрылацәажәеит Амшын Еиқәа афымцамч анџьнырхада ихаҭыԥуаҩ Саид Блабба. Иабанӡахәҭаз ҳаамҭазын алашара ахәԥса ашьҭыхра? Афымца амҩангара азыҳәан, нас ауаа рҟынӡа рнагара азыҳәан иара иалоу апроцессқәа рацәоуп. Аихшароума, нас ацәаҳәақәа иргәылсны анагароума, убри аусқәа зегьы-зегьы иара ахәԥса амоуп. Аус азызуа, анаҩсангьы иара амыругақәа иԥсахтәу, ишыжәбо еиԥш, даара кырӡа шықәса рхыҵуеит амыругақәа аус зцаҳуа, урҭ, нас, ирҿыцтәуп, ирҿиатәуп, уи арҿиара азыҳәаны, нас иҳамоу, ахәԥса иқәыргыланы иҳамоу, нас иазхаӡом, иара, нас аус ауртә аҟынӡа анагара азыҳәан, иара анапы адаҳкылартә азыҳәан аԥара аҭахуп. Анапы зладаҳкыло аԥара иара ахәԥса ала иҳмаур, ҽаџьарала ицәгьоуп аиура уи изы аԥара. Нас ҭыԥк аҟынтәи ҭыԥк аҟынӡа анагара азыҳәан афымца иаҵоу апроцессқәа зегьы-зегьы рыхә рықәуп. Убри ахә, нас, аҟынӡагьы инаҳамгаӡеит. Нас, иҩагаӡам иахьа иақәырҵаз ахәԥса. Уи ахәԥса 5 шықәса ирҭагӡаны, хәҭа-хәҭала иацлалоит. Уажәала иалагало ахәԥса акырӡа имаҷуп, иара иахәҭаны иҟоу ҳәа. Иара иахәҭоу ахәԥса зларыԥхьаӡо аметодологиа ыҟоуп. Убри аметодологиа иҭагӡаны уахәаԥшуазар, нас ахәԥса нагаӡам иара аҭыԥ аҟынӡа. 5 шықәса ирҭагӡаны уаанӡа инагатәуп. Насгьы 10 шықәса ирҭагӡаны ахә, афымца лашара ахә ԥсахӡамызт. Егьырҭ Аԥсны иалаҳгало атоварқәа зегьы-зегь ҳарҿаԥшуазар, 10 шықәса ирҭагӡаны зыхә змыԥсахыз атовар ҳагьаҟаӡам. Абригьы убыс товарҵас иҳадаҳкылароуп, ҭыԥк аҟынтәи ҭыԥк аҟынӡа анагара азыҳәан иаҭаху апроцессқәа, убри зегьы-зегьы, нас, ахә шәатәуп, иара продуктҵасоуп ишҳадаҳкылаша афымца. Егьырҭ атәылақәа рҟын сара исыздырӡом тәылак абри азы ахәмарра 40 капеик ахьыҟоу ахәԥса ахьақәу афымца. Иҩыза аусқәа алаҳамгалар, иара ҳҭагылазаашьа шыҟоу жәбоит, даара иуадаҩуп, аиԥҟьарақәа рацәоуп, ҳмыругақәа, нас, рҭагылазаашьа 85 процентк рҟынӡа, нас, иажәуп. Аус рура уадаҩроуп, аԥҟарақәа урыхәаԥшуазар, абжеиҳарак рыцәаны аус ҳмыруроуп, аԥҟарала ҳазнеиуазар азҵаара, аха иҳамоу амчқәа еизакны, ашьшьыҳәа, нас, иахьынӡаҳзааго аус адулараны, нас, иахьа иҳамоугьы мчыла иуадаҩны, аха инкыланы иҳамоуп. Убри азы аҭагылазаашьа аҟны ҳауп. Џьара убыс шьаҿақәак ҟаҳамҵар, иаҳзеиҿкааӡом афымца анагара ҳажәлар рҟынӡа, даара иуадаҩу аҭагылазаашьақәа рҟынӡа ҳнанагоит, иахьа усгьы ҳазҭагылоу аҭагылазаашьақәа цәгьоуп. Иахьатәи аамҭазы иабанӡаныԥшуеи ахәԥса ашьҭыхра ҳаенергетика? Ахаҭабзиара еиӷьхома, нас, афымца лашара? Ахәԥса ашьҭыхра, нас, еилкаауп, иаҳа еиҳаны аԥара шаанаго Амшын Еиқәа афымцамч аҟны. Убри иаҿырԥшны имҩаԥаҳгартә иҳалшо аусурақәа рацәахоит. Урҭ аусурақәа ҳанҳадаҳкылалак, анаҩс, нас аиԥҟьарақәа иаҳа имаҷхоит, нас афымца ахаҭабзиарагьы еиӷьыртәны убри азы алшара ҳауеит. Насгьы иара ахәԥса алгара аҟны азҵаарақәа уадаҩны ицәырҵуеит, нас ижәдыруеит, аԥара рылгара даара иуадаҩуп, убри иахырҟьаны, иара абри иҳадаҳкылаз ахәԥса анаҩс, нас иҟоуп апрограммақәа, урҭ ирҭагӡаны афымца зыԥхьаӡо амругақәа ықәҳаргылоит, афымца, нас, ирбылыз ахә аҟара, абраҟара, нас, ақәшәартә еиԥш, анаҩсан, нас, аизгарақәа еиҳа аԥара рылгара иаҳа имариахоит, убри азы аусқәа рнаҩс. Нас шьаҿа-шьаҿала азнеира ҳаҿуп, иахьа уажәгьы, нас, уи азы амругақәа Аҟәа ақалақь аҿы ақәыргылара ҳаҿуп, иаарццакны 5000 цыра рҟынӡа ҳзаауеит ари ашықәс иҭагӡаны, нас, аамҭак, маҷк аамҭа аҭахуп, аха мругақәа излаҳаԥхьаӡо, фымца злаҳаԥхьаӡо мругақәа ықәыргылара ҳаҿуп, аԥара рылгара иаҳа имариахоит, анаҩсан уи аԥара ҳхы иархәаны, ҳцәаҳәақәа роума, ҳаихшартә ҭыԥқәа роума, аус рыдаҳулартә ҳҟалоит, алшара ҳауеит иҳарҿиарц, еиӷьтәны ахаҭабзиара еиӷьҳартә фымца. Ауааԥсыра зегьы, нас, алашара еицеиԥшны иршәартә еиԥш, нас, иҟашәҵои? Иахьазы, нас, усмҩаԥгатәқәас имҩаԥыжәгои? Ари, нас, алхра ҟамҵаӡакәа, нас, алхра злаҟаҳҵо акоуп, еиҳа ирацәаны ақәыӷәӷәарақәа ахьыҟоу, убарҭ рҭыԥқәа рҟынтәи аԥхьа ҳалагоит. Уи, нас, Аҟәа ақалақь зегьы ираҳауп, ақәыӷәӷәарақәа аниҩсан Гагра, нас Гәдоуҭатәи араион, нас убыс ашьшьыҳәа егьырҭ араионқәа рахь ҳаиасуеит. Уажәы, нас, ҳхы ақәкны иҳамоуп Аҟәа ақәыргылара. Аилых ҟалаӡом, аха иара асоциалтә норма ҳәа иҟоу убри иҭанагӡоит киловатт сааҭла мызкы иабылуа анорма, иибылуа анорма. Убри ахәԥса маҷхоит, убри дахысыр, ахәԥса еиҳахоит, насгьы иззыуадаҩхо ахәашәара аан, нас ахшара рацәаҩны змоу роума, нас алшара уиаҟара измам рзыҳәаны иалагалоухоит альгота ҳәа захьӡу. Убри зегьы-зегьы нас ҳаҿырԥшны, ажәлар нас ҳрықәыӷәӷәан ҳакәымкәа, аха ҽакала азнеишьа ҳамаӡам, ҳаицхыраароуп ари азҵаара аҟны, ари нас аџьабаа заҳбо ҳажәлар рзыҳәаноуп, уахи-ҽни аҷкәынцәа мыцәаӡакәа аус азыруеит, асы ума, ақәа ума, аӡәгьы нас ибаӡом, ииашоуп, аиԥҟьарақәа рацәоуп, аха убарҭ аиԥҟьарақәа наҳкылартә азыҳәан зегь ҳаицхыраароуп, ҳаицхыраан еиқәҳархароуп, абри ҳфымца ҳара ҳнапы аҟны инхартә еиԥш убри аџьабаа заҳбароуп, ҳаилибакаан ҳазнеироуп абри азҵаара. Нас ари аилыхра уадаҩуп ҳара ҳзыҳәан, нас абонент ҳәа зегьы ҳзыҳәан зегьы абонентцәоуп, изымшәо рацәоуп. Абри нас еиҳа иусура аганахьала, нас деиҳабума, деиҵбума ҳәа ҳзыҳәан, нас еилых ҳамаӡам, ус ҳазнеиӡом азҵаара, нас изымшәо рацәоуп. Еиҳа алшара ашәара аҟны измоу рҟны, нас еиҳа амчқәа еиҳа ирыцаҳҵоит аԥара алгара аҟны, усоуп ҳшазнеиуа азҵаара. Хәыҷык аус азутәуп, иара апрактика аҟны ҳхы иаҳархәоит, анаҩсан, нас иара апрактикаҿы иаҳнарбоит ицәырҵуа ауадаҩрақәа, убырҭ, нас иара арҽеира ҳхы азаҳкуеит, избанзар, иара аҩыза азнеишьа иахьада Аԥсны иҳадҳамкылаӡац, уи маҷк аус адуулатәуп, иара ҳхы ҳнарбоит, аусура ианаҳалаҳгалалак анаҩс, ауадаҩрақәа ицәырҵуа зегьы-зегьы иалаҳгалоит, иҳарҽеирц, иҳарманшәаларц убри азы алагаларақәа. Избан 90 шәкыза аниаҳҳәа? Аметодика ҳәа иҟоуп, иара аметодика ахәԥса зыԥхьаӡо, афымца ҭыԥк аҟынтәи ҭыԥк аҟынӡа анагара шаҟа ус алоу. Уи аметодика аҟны еизгоуп азҵаарақәа, амыругақәа, ацәаҳәақәа, шаҟа ус рыдаҳуло, ауаа шаҟа ус адыруло, атехника шаҟа ҳамоу, нас шаҟа наҳхран ҳәа, шаҟа аҭаху убри ашьақәыргылара азыҳәан. Убри аекономикатә хыԥхьаӡарақәа рыла иԥхьаӡаны убысоуп ахәԥса шалырхуа. Аметодика иҭанакӡаны, ас ҳара иаҳҭаххеит абриаҟара ҳәа ус акәӡам ҳшазнеиуа азҵаара. Иахьазы ишәҳардырырц иаҳҭахыз абри ауп. Ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит есымша. Иааиуа амчыбжь ажәабжьқәа рыхҳәаа ҟалҵоит сколлега Сима Аргәынԥҳа. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит.